Litum berta ki piatum nili nang litum manconing risi nang litum bang lo nang litum pancuro lo election dat pen press atu malong nili lam ningje je pin lang pini ka ningje ke la pohelo election Ahut nili tum pan rat tong ni tum hanang perem lo ne mate BJP ba ko manne RSS atum tong voting machine bang tempering dat lo ne mane ko tempering ko lote pahe note dat lo ne pilone ni tum pu pedet po non pu tek dat lo chini dat po non man ke bang mò phi cái klang gì cái mắt lại hơn thì ta non neli phan ninje tu pu neli party atum ajaha atum nang pu olo ki pu nang ninje tu pu na pu ye ninje serrak non na pen ninje tu pu na pu abang ke election ke rem ke la Congress tu men ka chelang apot ba akapre ka party tu men ka chelang Congress chot kalilo la opposition party tum apan ka chelang pen apotlo pusi nili panang pulo la si opposition party atum pen APHLC atum la non ke bangji MSC election na bangke chelang le pu nili tum apan pu non pulo la si nilita ahok alam ke aprang benta la jirpo ka chibi ke la MLA election na panana aprang menta la soajer po ke chibi ke doverji po den tungi puta kali la sinon nili ki pu kangtung ke lalo non MSC election ning cicloyoner cap baksi dolo la so MSC election na long bangke ni tu APHLC debt si claim po la pen pini pen ke APHLC debt si nilitum la rat debt ke Georgia pan long le ke Georgia pan ke do ana kamta APHLC atum debt si nilitum claim po anut ka prek national party atum pen ke nilitum chelang le debt po national party pulote do lo Congress lo BJP lo CPIML lo CPI lo ba ason ka prekta dui lang mene halai hu party pen anta ni tum chelang le det po APHLC tum det si claim po usi pini neli kapangda la hello alap pulo election kopia potong neli tum hana perem lo ne mata tum lo ne labang pudam de det si la rat atu APHLC aphan aning ke dok ra nang ke rap dun ra vote ta nang pidun atum an hala vote pidet amat bang phalang hudak ta dolo hedi hala tum phan an sita la nang pi an atum phan ke nilitum APHLC pen nilitum nang litum phan ning aklong pen churul la pen la pu an so sesi nilitum phan nang rap dun thu bom jilang pusi nang litum phan ning thel